Nagiti kakabsat apo nga manalo ng probinsya. Bumasbasit dan. Nako, ang backbone ng economy are our farmers apo kata bumasbasit dan. According to Ilocos Norte Agriculture Fisheries Economic Council. Ayan ba yung in effect? Ano yung E? Extension Center. Okay. Hindi man naman apo iti in effect babaeng kini Idol Lawrence iti damag lokal. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mangnamnama ti in effect when Ilocos Norte Agriculture and Fisheries Extension Center ang manayunan kumapay dagiti manalon iti probinsya kuna ni Mr. Danilo Viernes Arado may isa kadagiti opisyal iti naso nga opisina ket madlawanda iti kinakurang ti manalon iti probinsya imbatad na ang nagduduma ti rason apay abu mas basiten kas kuma iti panang pilida iti sabali a profesyon parang laped dagiti naganak kagtalon ken iti estado dagiti manalon iti pagilian. Awanti sumublat kadigitay kinagpison na aging ko natin pagkitin dito yung population sa ti farmers kasla medyo na adenti 56 to 60 ti average nan sa yes. DJ tawen ti manalon tayo kat ti problema no cancer baka dito food production hanlang at bagas and other commodities kat baka maapektaran baka fully dependent tayo ton kadigit imported. Iti problema di jay sir no kasi lang ti mapasamak awanan na di pay nung arod awan ti magatang tayon already igatang kas pagarigan ti gobyerno na umat magatang di datay ti agbisin so nga di may sanga ko ana ko mahal ti gobyerno it should not stop supporting the farmers and providing assistance katakwada di jay ket so damit ti talaga mangbibiyag iti populasyon ti nasyon tayo so dati talagang kung nato yun, Dori, Hero, di Pagilian, dito yung manalon. Lupay kastaket, dakel ti pamati, dagiti opisyal, iti inafeka, nga adadang tupay, dagiti sumublat nga ubing, nga agtaltalon. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, RMN.